sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 21 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óilde, ziín Rohingya ókkolor generation Z asé, itarar torfóttun Rohingya ókkol doriyat moredde híinor zimmadar asé de, itarar hélaf action loibolla demand goredde iín odda. Ar Rohingya ókkolore kemor mazé dómki ókkol dedde, iínor video, audio ókkol bair ódde iín odda. Arkanor mazé bekanuni simit ókkol foóñsadde iínore dóredde iín, ar PDF ókkol ziín asé iín 100 dinor bútore surrender goríbolla Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé de iín odda. Bangladecor torfóttun Saudi Arob asé de hítarar passport ore joldi goríbar order diyé de iín odda. Endilla aró bidecor hóbor ókkol loiyóre onorar muúntu házir ói. Ehá, zibá yiántu age Andaman doriyar mazé zibá Rohingya koum bidecor mazé zaibolla becá-becí doriyat murdufiyóre mori giyé goi de yiánor asól ziín gujjali asé, iínore Rohingyar ziín nojuwan fuain ókkol asé, itara tuaiyóre dórer. Ar héndilla zibá Mahammadullah buli hoiyóre uggúa Rohingya fua asé, ibáre kemor mazé tarár hélaf, tará endilla ziín nathok ókkol gorédde, iínor video ókkolore share goijjé de, iínor babote RCPR buli hoiyóre zibá Tabbedil Mahammodor organization asé, ibár torfóttun dómki diyé de, híbar representative hísafe Muiloi Idiris zibá niki asé, kem hátor, ibár torfóttun dómki ókkol diyé de, héndilla audio call ókkol onorar muúntu házir goríyum buli acá gorí. Ji? Moloi Idris. Moloi Idris? Moloi Idris hoilé honnán no sini? Camp 7C block. Camp 7C block, ji. Honnán táile? Oni Camp 7 no ni? Ji, ji. Onottu hon torasori ar madrasar mazé aforde. Onor madrasat aforde? Ji. Ki haze niki ze? Mane Facebook or mazé kikkán tuillo? Ji, ki zamela óiye niki ziyan? Zamela óiye de, taratari aforibó de onottu. Taratari aforibó de, ki haze niki? Añí onore aile no hoiyum, mane ar hén mane addugan asé diya. Ji. Ehón yián ere Koksabazar tuáñre sisiyan diye to. Ji. Toi ehón tuáñr sisiyan, ziín tuñí giya likkó, tuáñr giya page or mazé ziín likkó. Ji. Tuáñre foraiyóre, tuáñre fatuwa dito óibo. Hone hoiyé diya? Hé? Hone hoiyé diya? Yián ne, Masjidul Imam ode. Ó. Toi yiánolla ki gora foribó ze? Ehón añáre hoódde, añáre tuáñr sóbi só, tuáñr fec só diyé. Ji. Ehón toratori tuáñr kemot toratori ba dhaka, dhakiyóre añálla hotá hoódde mobailot. Ji. Ar tuáñr dhaka aniyóre ki ki lekí de híni barata fora do, en hoór. Ji. Te acá gorí tuñí añí aijja sistem furi no sai, añáre leká di kintu. Ji. Añí tuáñre WhatsApp ottu dir, WhatsApp ottu tuáñre dir ni. Ji. Kintu tuñí añáre ekka dor óile bála óibo, háli. Añí to hazor manúic, ene somoi no fai. Yián añí no buzí, bái só. Toi Yián to hazar manúic naki hazar manúic añára no buzí, yián ki añára buzí né, añára hoó de tará to no buzí beci yián. Ar sorkar tuáñra ze ze fai de yián diye, sis diye. Ji. Ze ze fai de tuáñra sis yián no buzíbo, tuñí hazar manúic to hazar manúic no buzíbo. Toi ziyán diye, yián delete gorí di felaile no óiye? Tuáñra to age yián, tuáñra sual juab dite hoile to yián ziyán sis tará hañsé bosí to. Ji. Tará hañsé bosí hísabe tuáñra to sis yián juab diyar, tuáñra diyar, tari badiri. Ó. Mane, no aile ken óibo de, ar aile hondilla óibo de, yián ekka zani faitam bála óito ari. Zehón ekkan sis hár matare no aiyé tóile ki óibo, yián to one buzí no faron né. Mane, hondilla óibo de. Yián de social media mazé post do dhoilla bodhoilla, maincé dhoilla bodhoilla hoó, leké. Há. Toi yián to hono. Toi yián to mane tuñí leikko de yián tuáñr juab diya foribo né, tuñí aiba né, ar diya foribo né to. Añí to ehón hazot. Añí juab ki ditam tarare hoó. Añí hazot, añí to hazot así, añí no farir ehón. Añí no faribá de no ni? Ji. Ehá onora audio clip híinore fúinno, zibá Moloi Idris hoó, Moloi Idris zibá niki asé RCPR or chairman, Tabbedil Muhammod zibá niki asé, íbare Moloi Idrise mastor hoiyé, mastor hoiyé de Nakaka ziyán niki Mongdor asé, yiánottún militarittún fonná foriyóre digiri loiyé de endilla uggúa mastor, ar kemor mazé DGFI Bangladecór hókumotoré becá bicí thiañ diyóre boinné de mastor uggúa zibá niki asé, ibár torfóttun dómki diya faiyé de iínor audio message ókkol. Ehá Muhammadullar dómki diyé de ibáre, zedún zimmadar, zedún átiyar dóijje de faáti ókkolor zimmadar ókkol asé, zen tará dómki ókkol diyé, iínor fotó, nam baade audio clip beggín añárattún faa giyé. Ehá ze ze organization or mazé asé, iínore foóñsa zaibó, ítara zodi action no lodde óite gile, duniyar muúntu reveal gora zaibó. Ze ók goi, yáto manúic íba ARA ók, yáto ARSA ók, yáto RSO ók, ziínor membore zendilla goijjé, kanunor hélaf goijjé, ar híba nainsafi goijjé, yiánor hélaf tarár bútottun action luwa yó foribó, endilla golot ham ókkol gorédde yiánolla buli. Yalla hoilé Dil Muhammod hoóde híte ódode hár uggúa átiyar dóre faátir kemor mazé zimmadari foijjé de endilla híinor loiyó kessú kessú gom ókkol asé de hísafe ítar torfóttun endilla ham ókkol gorér buli hoi kemot becá bicí endilla mochúr óiye. Baade e Dil Muhammodor zibá golar mazé becá bicí fúlor sora ókkol di kurbainna guru taré bisi toli za fán goríyoré zibá uggúa niki video íte share goijjé, ibár uore comment goijjé bar, ibáre endilla gorí dómki ókkol diyat accíl de. Ehá yiánolla buliyóre kemor mazé asé de Rohingyar youth ókkole mamela yiánore hál goríbolla Bangladecóre ar international community re endilla demand ókkol gorédde, uggúa azadir sáte beggíline zani farde héndilla uggúa dómki iínor babote investigation gorá zouk, ar ziín hefazot goríbar diba entezam asé, ibáttun nakamiyab kiyólla óiye de ar insáf fodi ibá hámaká muúntu aá zouk. Baade ziín niki zimmadar ókkol ze guruf ók goi iínor insáf ówa foribó, ar endilla hótorar dhoore nizor janor uddá forba no gorí doriyar mazé zaf diyóre jan dibolla kucíc gorédde endilla mouka muúmikká no fan, ar hár ekzonoré izzotor sáte ziañta táibar mouka diya zouk. Ar zibá niki Muhammadullah asé, ibáre nizam mara eribólla buliyóre ziín niki dómki ókkol, baade zulum ottasari ókkol demagi goijjé, iínor juab torika mutabek diya foribó. Yáni sóiyir abas tulé de híba Nizam marai eri de híyan honótto mare deri foijjonto nizam marai eri nofare, híyan bútore bútore aró gotgoraiyóre aró dhoóñr ói aiyé de híyanolla hókumote zodi honókka de action nolodde óite gile kemot asé de zin nojuwan fuain ókkol asé, itarar torfóttun mili zuliyóre inor insáf goríbar torika niyalaibó, en hoiyóre yó kemottún beca beci Rohingyar youth ókkolor torfóttun hoódde yíanore yó dahá za. Ehá, zin Mog bagi ókkol asé, itarar loi Bangladec loiyóre códori goríbolla buliyóre toiyari gorédde gorér. Ehá sur gorí goríyóre thes ókkol hókumotor diya noforé fán Bangladecor zin zailla ókkol asé, itará yó fargara de héndilla zin cisbis ókkol asé, dóra foredde dahá zar. Bangladecor zin niki Coast Guard asé, itarar torfóttun bekanuni Bangladecottún Bormar héçake sur gorí lizadde héndilla fañs 850 boska foijjonto simitor dá fañs milaiyóre Bangladecottún lizadde héndilla dóijje ar 11 zon buçola dóijje buli hoiyóre Bangladecor torfóttun hoór. Ar héndilla andecá lagede buçore cek gorónor zoriya tuaiyé de éçe ín faiyé ar ín beggúnore seng goijjé. Baade zin 11 zon dóijje itarare kanuni torika loi action loibolla Bangladecor hókumotor torfóttun entezam gorér buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar kula hale mal híinor mare Bangla thiañ 1.5 kurul foijjonto óibo buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá, zin Bormar mare noiya hókumot uiththé, Min Aung Hlaing president boinné, íte president bononor baade uainji thana ókkolor zedún uainji ókkol asé, itarar loi edda president, dui lombor president, zimmadar ókkol asé, hókumotor cúrur ziba boithok asé, ibár mare héndilla tará online or through mukámuki dol óiyoré tará mocora gorí nofaré, online or through tará mocora goijjé dé éçe. Hókumot cúru goríyoré 100 dinor bútore, yáni Julai macór 31 tarikóre ahéri rakíyoré, cántilla búliyoré, PDF ziín asé Bormár bútore agagura, ítara beggíline serendar goríbolla búliyoré Min Aung Hlaing or torfóttun miting or máre hoiyé hoódde yíanor yó, zibá niki Bormár nainge bai media MRTV asé, ibár máre hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar PDF ókkol ziín asé, ítara endilla mocora goríbolla, serendar óibolla, kessú kessú serendar goijjé, ar kessú kessú endilla serendar óibolla toiyari gorér, ar kessúye dorhás goijjé, ar baki asé dé iíno 100 dinor bútore gorógai, ar héndilla serendar goródde óite gile añára estekbal goríyum, cántilla búliyoré aiyé dé óite gile. Eén hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoór, baade boithók híbar máre dui lombor president U Saw dda Neng Nini, ei zibá niki asé dui lombor president, ítara dunúzon, ar Pidonsu Wenji ókkolor dda Naypyidaw Council uggwá ziín asé, ítara yó video conference loiyóre híbar máre házir óiye buli hoi MRTV máre lekédde yíanor yó zana giyé. Kintu ziín niki PDF ókkol baade bidecóttun thiañ ókkol fadde ítara ódode lagatar Bormár military loiyóre ulda tiyar buli hoór, kintu tarár faida tará sar, pablikor honó faida dekédde nái. Kintu ziín niki zulúm háiya koum agilóti asé, ítarar dda nam biciyóre tarár fet falibolla ziín NUG hoó, ítarar torfóttun kucíc goijjé dé éçe. Ek lombor muntu diyé dé híin óilde Ruáingga, ar Ruáingga ókkolóre endilla bódilla forok goríyoré taalukat gorér, Mog bagir saport faibolla búliyoré Ruáingga koumor ódde zulúm, iínoré dda añzai felaibólla, yáto bicí horai nofaillé nizam mariyoré tákedde yíanor yó dahá za. Ehá Bormár bicí bosór foijjonto zulúm gorí aití aití becá bicí Ruáingga ókkol bidecór máre aái sára loiyé gái, héndilla Saudi Arobor máre yó boóut lak foijjonto Ruáingga ókkol héndilla honó document sára sára loiyé, kessú kessú beca diya Bangladecór passport, Pakistanor passport loiyóre héndilla Bangladecóttun Saudi Arobor máre aiccé. Ar ítarar passport ziín asé, Bangladeshi national noó de yíanolla búliyoré renew noó, ar hítara sófor gorá ikká uikká za becá bicí muckil, ar legal document, resident permit ziín asé, ekama hoó, iínor yó sóli rakíte date baráite muckil ói zargói de yíanolla buliyóre, ar hókumotor kanun mutabek legal document táka foré de yíanolla, endilla Bangladecóttu aiccé de híinottún Bangladecór passport, Pakistanottu aiccé de híinottún Pakistani passport. Endilla goríyoré Saudi Arobor hókumotor torfóttun entezam goijjé de íinor mazé Saudi Arobor ambassador zibá Bangladecór mazé asé, ibá Bangladecór Home Minister zibá niki asé, ibár loiyóre goto hailla dola óiye de héçe ziín Ruáingga ókkolóre 69,000 foijjonto Ruáinggare passport ziín niki legal activity hísabe endilla Bangladecóttu aiccé de yían sóbut asé de itaráre passport ókkol dibo de híin zoldi goríbolla buliyóre dorhás goijjé de yíanor mazé Bangladecór Home Ministeror torfóttuno endilla hókumotor zimmadar ókkolóre zoldi goríbolla buliyóre order diyé hoódde yíanor yó Bangladecór hóboror mazé leikké. Ar Bangladecór uggúa expert team Saudi Arobor mazé aiyóre mamala iínor babote aró endilla legal document ziín Bangladecóttun aiccé de yían sóbut fottor di faijjé de itaráre sóiyi entezam ókkol gorór buli hoiyé. Ar 22,000 foijjonto Ruáinggare ziíne sóbut fottor diyé de itaráre passport diya óiye, baki asé de híinor yó zoldi gorí dibolla buliyóre toiyari gorér eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Saudi Arobottuno ziín full detail ókkol asé iínoré Bangladecór mazé foóñsaibolla hókumotor zimmadar ókkolóre endilla order diyé eén hoiyóre Bangladecór Home Minister ofisottún elan goijjé de yíanor yó zana giyé. Ehá Bormar bútottun ziín Saudi Arobor mazé hój goittó aibó, ehá duwá torika loiyóre hój goittó aiyé, kessú lothórir mazé decór hóssa loiyóre endilla lothóri bok goríyoré endilla húdun aiyé de asé, ar kessú nizor thiañ foicá hóssa goríyoré ódode Allar pak zagar mazé hój goríbolla aiyé de éçe. Zibá decór sponsorship loiyóre, lothóri loiyóre zibá hój goríbou, ibá fottí bosór bosór 350 zon foijjonto héndilla lothóri banaitó, ar dec thiattún 350 zon lothóri tuliyóre aitó, ar ziín aiyé híin nizor thiañ loiyóre aiyé. Kintu e bosór ziín dórmor organization sairgúa aiyé, ar ziín niki Tata Nai, Wenji Thana, baade Foreign Minister Office ziín asé, ítara beggíline hókumotoré dorhás gorónor zoriya, ítarar supportor zoriya, Bormattún endilla bút loiyóre, endilla lothórir torika loiyóre zaibou de e bosór 600, yáni age 350 óito, aró 250 zon baráiyoré kula hale 600 foijjonto lothóri thaniyóre Saudi Arobor hójor mazé aibó. Ar ehón ziín tará niki zaibou, híinoré ejentor through ziín asé, iínot ziín hóssa óibou, iínoré kanuni torika loiyóre hókumotor torfottún elan nógoré, zibá niki lothóri mariyóre hójot zaibolla bóliyóre zeén tará dorhás goríbou, iín beggílin pablikor muúntu sáf sutura gorí zani fare fán endilla lothóri thaníbou, zeén tarár lothórir nam uiththé hítararé endilla baade hodún thiañ diya foribóu, hodún hóssa óibou, yáni ki zaibar hóssa hoddúr goríyoré hókumottú hodún dibou, tuáñrattú hodún diya foribóu, endilla tará mokoror goríbou. Yíanolla bóliyóre ziín niki agottún endilla fuaiza ókkolor torfottún agottú thiañ ókkol lodde, ejen ókkol nam diyóre, kessú organization ókkole thiañ ókkol endilla feñçai lodde, iínorettún basi tákibolla pablikore endilla úciyari dedde, yíanor yó Bormar ziín bazaiya abbúa ókkol asé, ítarar torfottún elan goijjé dé ettún zana giyé. Iín óilde Ruáingga koumor hóbor. Baade ziín niki Iranor dá Amerikar dormiyanir mazé aijja boiçók óibou hoór, ibár mazé Amerikar torfottún ziín kuzula abbúa ókkol asé, ítara Pakistanor Islamabador mazé zaibou buli hoói Donald Trumpor torfottún hoór. Ar ossú zodi ibá zodi uggúa deal sign no dóite gile, hár ek háda zaga Iranor sáf gorí borbad de félaibo buli hoói Donald Trumpor torfottún hoór. Kintu Irane hoódde ziín añárar jaáñs gáñth ókkol asé, iínoré blok goijjé dé yíanolla Amerikar neviye yíanoré añárar zibá ceasefire goijjé ibáre báinge yíanolla añára tibilor mazé boibólla Iranor hókumote razi no, manúic node feçáiyum endilla hoóiyoré inkar gorér. Yíanolla Donald Trump e hoódde zibá blok goijjé ibá eri nodiyum, eddurór mazé goillé goró, noóile noó, héen hoóiyoré hoór. Baade endilla aró dómki ókkol dedde, tuáñr ítarattún ek dinor mazé 500 miliyon dholar foijjonto Iranottún nuksanor, tel ókkol bisi nofarónor zoriya, códori cisbis ókkol baáre mikká zai nofarónor zoriya, ar endilla Iranor ekkán jaáñs, Iranor bothaola ekkán jaáñsoré mari, endilla hana gorí diye, hana gorí donor zoriya din Amerikar nevi ókkol asé, ítara gíri dóijje dé yíanoré yó dahá giyé, ehá din Israel asé, ítarar torfóttun razinama 10 din larái tiya goráibo hoilé yó, goto hailla endilla firin loi zaiyóre sairgán foijjonto thonor mazé hamla ókkol goijjé, ar endilla tin zon foijjonto moijjé, ar 13 zon zohóm óiye hoódde, yíanoré yó zana giyé, ar larái ibáre tiya goráibolla buliyóre duniya tiyar torfóttun kucíc gorér, ar yíanor mazé arek zone dua gorí bade larái yían tiya óibolla, ar musolmanor zit óibolla, ar zedún niki manúic ókkol laráir zoriya duk far, ítarar endilla rilif olla buliyóre beggúne dua goríba buli acá gorí. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.